Haji Ali, gimana kesannya selama perjalanan bersama kloter 59 ini? Kesannya saya pilek. Masya Allah, sekarang pilek ya. Saya pilek dan capek. Alhamdulillah, jamaahnya pada sehat. Sehat ya. Acaranya padat tapi sehat semua ya. Oh iya, batuk semuanya. Selamat pagi Indonesia, ketemu lagi dengan Bunda Sari di pagi ini. Apa kabar semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebentar lagi kita mau landing di Bandara Soekarno-Hatta. Ini jamaah sudah siap, wajah-wajah bahagia. Kami kerutan restoran ini. Wajah-wajah bahagia bisa kembali ke tanah air, ketemu dengan keluarga. Masya Allah ya. Pakai masker karena memang masih agak batuk ya, dan sebagian jamaah juga ada yang terkena batuk pilek. Jadi untuk lebih amannya sih memang kita kalau pulang dan di dalam pesawat itu kita mengenakan masker. الناس ولي وكافة الملاحين نتمنى أنكم استمتعتم برحلتكم هذه معنا. حجا مبرورا وسعيا مشكورا وجبا مغفورا إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladies and gentlemen, welcome to Soekarno-Hatta International Airport, Jakarta. The local time is Para penumpang yang terhormat, selamat datang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta. Waktu setempat menunjukkan pukul 12.25 dan suhu udara dilaporkan. Alhamdulillah sudah sampai, kita sudah berhenti pesawatnya dan bersiap turun. Kita mau menurunkan koper. Ini jamaah sedang sibuk menurunkan barang-barang yang ada di kabin. Yang itu Pak, di sini Pak, yang itu. Keriuhan jamaah. Yes, iya. Ke sana ini nih, ke sana ini. Ya, ini maju dulu. Ya, biar nampak. Apaan nih apa aja? Ngambil koper. Apa? Iya mas. Mati Manisa, mana kopernya? Kabin di depan masih ketemu. Kita masih antri untuk turun karena di depan. Sok daripada lama. Daripada saya mau duduk dulu, Duduk dulu. Ada Bu ya? Tamat.
Haji Ali, gimana kesannya selama perjalanan bersama kloter 59 ini? Kesannya saya pilek. Masya Allah, sekarang pilek ya. Saya pilek dan capek. Alhamdulillah jamaahnya pada sehat. Sehat ya. Acaranya padat tapi sehat Ya. semua ya. Oh iya, iya. Batuk semuanya kena Bu, di masjid pada batuk semua. Iya, batuk tuh. Cuman batuknya cuman rada ayah saya tiktok. Ternyata batuk pilek masih ada yang dibawa ke Indonesia nih. Kayaknya apakah harus dikarantina atau tidak? Bunda pun masih ya agak sedikit batuk ya, insya Allah, tapi masih bisa lebih baik dibandingkan selama di Mekah, karena selama di Mekah itu hampir 20 hari batuk pilek dan nggak bisa pergi kemana-mana. Tapi alhamdulillah setelah pelaksanaan rukun-rukun haji bisa berjalan dengan lancar. Semoga seluruh jemaah haji Indonesia bisa dapat lebih baik dan bisa beristirahat di rumah, kembali pulih kesehatannya dan bisa bertemu dengan keluarga, berbahagia, menjadi haji mabrur. Kita jalan. Ayo jalan, Ibu jalan. Kita antri untuk bisa turun. Nunggu apa, Bu? Nah, saya nggak tahu taruh di mana sama orang Arab. Oh, nunggu koper. Yang ada bantalnya hijau gitu. Aja di situ. Alhamdulillah ya Allah. Lapangan rumah. Kita lewat sini. Ayo siap. Dua ke sini Bu. Thank you. Nah ini yang cowok ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Nah, kita disambut nih. Halo Indonesia. Alhamdulillah. Nah, kita sudah mendarat. Perasaannya lega banget ya, ya Allah. Selama 9 jam perjalanan di dalam pesawat, badan juga terasa kaku. Jadi bisa kembali ke tanah air adalah sesuatu perasaan bahagia. Gas imigrasi yang standby menyambut kita semua.
Kita sudah sampai Ya silakan Bu Haji, Pak Haji langsung ke imigrasi aja. kita keluar melalui jalur jamaah haji. Nah, itu di depan ada tulisan jamaah haji. Kita jalurnya berbeda dengan umum. Kita belok kanan. Itu balik lagi ke sana. Sini ya Pak ya? Kita sampai ke bagian imigrasi untuk laporan menyerahkan paspor. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sekarang Bunda sudah sampai di asrama haji Kota Bekasi. Ini kita disambut oleh petugas dari Departemen Agama. Ini ada dari kesehatan. Alhamdulillah semua sudah beres, kita sudah selesai di asrama haji dan mau ke masing-masing. Terima kasih kepada Ketua Kota Rimas 9 dan juga tim kesehatan, Dr. Ramdhani, Dr. Dimas, Nurse Atikoh dan Nurse Yeni. Hatur nuhun pisan, jazakallah khairan katsiro, dan juga pembimbing haji Bapak Indra, terima kasih banyak. Mohon maaf atas kesalahan kami semua apabila terjadi kesalahan-kesalahan yang tidak disengaja maupun disengaja. Mohon maaf lahir dan batin. Jazakumullah khairan katsiro atas kebersamaannya selama ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.